When a work is done and the life crown is won, and our troubles and trials are over, all our sorrow will end, and our voices will blend with the loved ones who've gone on before. Totagote, and they all say totagote, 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 and they all say totagote. When Christ shall come with shout of acclamation, prepared for the good and blessed, waiting his parcel power to unfold. Time's dark night of sorrow will wear away, when our Savior will pronounce the glad word, well done, faithful servant, thy title is clear, to end the joy of the Lord. Totagote, totagote, and say I'll say totagote, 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 and say I'll say totagote. Isato musara wa 19 gotana noite kebigari kurwaso bosibwago kumanya konyore ndagera weikaria ituko okoirana asiliroba omonginesta obera monento emyaka nyasaye amoyate emyaka 94 asa obera monento obega akore mireme mekongu kumanya konyore ndagera weikaria ituko lya tumurani asiliroba asa ruete bune pipire gotera ikiagera estareliraba
omwe ndasiliro situkoli alera sitali atali umwana no mwe ko montatebe tegete bolo molesha tokoro gosaba elinde magwati gotobati gosaba tole omuya tata nyasaye mbiya mono gwanja kurumambi kurugoro pakalere mirubiri yesta ya elire bono naenda ikiwinse yeliro besago kigutubereru asara abere wikwira ni ubutu bwawo enkeye twanye bekiresa amabokawo abana besta abatukuru besta n'abatukuru n'abayiri n'abasani twaba bekiresa amabokawo koranje uba bole muba manyenga mwanya bantekera amatuka ya elire nabakoye nibuga totiga bacandeke ebirengereryo borokere libakorora ye Kristo libakoro wanja kwawo bakore emirimo ye twabekiresa amabokawo totiga kinguru kibareme bono koro wanja kwaye kere mirubiri nde kogenderera twasabire wetera si Yesu muturiya ni hao uleni wacha mipila fahamu kuwani yakosa angalia kiti unakaa nitulize hamu wakati tama zangu zimenikwamia mikononi labda huu ni mwisho wa dunia safiri salama msalimu Maulana tutaonana baadaye safiri salama msalimu Maulana tutaonana baadaye tutaonana baadaye tutaonana baadaye pendwa tabasamu tutaonana baadaye pendwa tabasamu tutaonana baadaye safiri salama msalimu Maulana tutaonana baadaye safiri salama msalimu Maulana tutaonana
Hebu sura zenu leo hilo huwa uso wenu basi sawa. Endua hivyo weka katikati hapo gereri rugoro Wachokora polisi unakuwa wa kwanza. Logo Yesu alisema hayo akipaa juu mbinguni akiwaambia